tshwj xeeb rau peb lub cev ntaj ntsug uas yus yog ib tug tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. Koj thiab kuv yog ib tug neeg, thiab koj thiab kuv yog ib tug Hmoob, nws yeej tshwj xeeb thiab zoo kawg nkaus lawm. Txhawj xeeb, peb lub cev ntaj ntsug nws muaj ib lub xwb, nws tsis muaj ob lub. Tom khw tsis muaj, tej cuab yeej cev ntaj ntsug muaj. Yog koj xav muaj lub cev ntaj ntsug zoo, yuav tsum yog koj txawj txuag. Kuv yuav los nrog peb sib tham txog tsib tug o, yog tus o a. Kuv yuav hais lus Thaib txuas lus Hmoob lawm na clip no. O ib, nws yog a has, a has nws yog zaub mov. Koj yuav tsum txawj cais tej zaub tej mov uas koj niaj hnub noj ntawm no. Muaj ib phau ntawv tau sau hais tias zaub mov txhua txhia yam yeej noj tau tag nrho huv tib si, tab sis tsis yog hais tias yus yuav noj tau txhua txhia yam zaub mov. Tseeb tiag, zaub mov yeej noj tau txhua yam, tab sis koj yuav tsum cais zaub mov noj yam uas koj noj tau pab koj lub cev ntaj ntsug kom muaj dag muaj zog xwb. Yam uas noj lawm yuav ntxiv roj, yuav ntxiv pav ywj, yuav ntxiv cua rau koj lub cev ntaj ntsug, yuav ua rau koj xeeb mob xeeb nkeeg. Zaub mov txhob muab noj kom dhau, noj kom nws haum thiab noj kom nws txaus xwb, yuav pab rau koj lub cev ntaj ntsug kom nws yeej txeem thiab tsis ua rau koj lub cev ntaj ntsug ntawm no nws ho peem chim kum chim. Koj lub cev ntaj ntsug yuav tsum lim siv, yog li ntawd koj yuav tsum tau xaiv zaub xaiv mov noj kom nws haum koj lub cev ntaj ntsug thiab nws txaus rau koj lub cev ntaj ntsug xwb. O thib ob, a kas. Huab cua yog ib yam uas tseem ceeb heev. Peb cov Hmoob uas los nyob rau toj siab nyob rau toj roob hauv pes es muaj tej huab cua uas nroj tsuag xyoob ntoo los mus ntsawj rau peb ua chaw txias mas yog lawm na. Yog li ntawd a kas lossis huab cua nws yog ib yam uas tseem ceeb, nws yuav nkag mus rau hauv koj lub cev ntaj ntsug los ntawm tej qhov hws, nws yuav dhau mus rau koj lub cev ntaj ntsug thiab nws yuav lim koj lub cev ntaj ntsug los ntawm qhov koj ua pa mus mus los los kom koj lub cev ntaj ntsug ntawm no lim siv thiab dim paj tau zoo heev. Huab cua nws yog ib yam tseem ceeb, peb yuav tsum xaiv nyob thaj chaw uas huab cua zoo. O thib peb, a roos. A roos ntawm no nws yog xeeb ceem. Cov tib neeg uas coj tau tus xeeb ceem kub kub mas nws tsis yog xeeb txawm. Xeeb txawm koj yug los mus mas koj yog ib leej neeg, mas xeeb txawm mas yog yam uas koj yog tus leej neeg uas koj yeej xeeb txawm los ua ib tug neeg. Tiam sis xeeb ceem mas koj yuav tsum cog kom tus, koj yuav tsum tau tswj koj tus kheej kom nws haum xwb. Npau npau taws ua lub siab kub kub, chim chim tau, nws yog ib lub hauv tshuaj uas tua yus tus kheej na. Yog li ntawd xeeb ceem thiaj li yog ib yam uas koj yuav tsum tau txawj tswj, txhob coj nws kub kub dhau lawm. A roos nws yog ib yam uas tua tau tib neeg tuag. O kam las kais yog o thib plaub. O kam las kais yog koj yuav tsum tau yoj koj lub cev, seev koj lub cev ntaj ntsug kom nws tawm hws, lim tej dej tej roj uas ua pav ywj yuav mus khov yuav mus tog rau koj lub cev ntaj ntsug. Niaj hnub nim no peb noj qab nyob zoo, tau zoo dhau hwv lawm, peb tsis tawm hws li, ces dhau li ntawd tej roj nplaum rau koj lub cev ntaj ntsug ntau, tej qhov hws tsis dim pa tsis lim siv, ces yuav xeeb mob xeeb nkeeg rau yus lub cev ntaj ntsug, yuav mob pob txha mob nqaij mob leeg, thaum kawg yuav ua roj txhaws li ub li no tuaj. Yog li ntawd o kam las kais nco ntsoov yus yuav tsum yoj yus lub cev ntaj ntsug dhia, ua li cas kom yus tawm hws ntawm txhua txhua hnub es yus thiaj tau lub cev ntaj ntsug uas dim pa thiab lim siv zoo. O xub thaiv yog o thib tsib, yog a yub ywm. Ua neej nyob yuav tsum nto 120, 5 rau 10 sib tw zom zaws yuav mus tom zos txias. Teeb meem yog dab tsi? Teeb meem yog peb tsis nco qab txog plaub rua o ntawm no thiaj li ua rau peb txoj sia luv thiab peb mus tsis txog qhov 120 ntawd. Nws tsis yuav txog 120 lauj. Thov kom nyob thaj yeeb nyab xeeb rau hnub laus nkoos es txhob muaj mob muaj nkeeg mas nws zoo rau yus kawg nkaus. Yog yuav tsum nco ntsoov, o thib ib yog zaub mov, o thib ob yog huab cua, o thib peb yog tus xeeb ceem, o thib plaub yog kev seev yus lub cev ntaj ntsug kom nws dim pa thiab lim siv, ces koj thiaj li tau txais txoj sia ntev. Tsib tug o, a has, a kas, a raus, o kam las kais, lab a yus cas ywm. Ntawm no kuv thiaj muab tham ua kev to taub rau peb tsoom Hmoob kom peb txawj mus coj kom peb tau lub cev ntaj ntsug zoo es txhob ua mob ua nkeeg. Thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau peb sawv daws, mam sib ntsib dua.